tí mo rí balẹ̀ fọlọ́kùnṣẹ́ ní adé. Ajé Ògúngúlùsọ onísọ̀ bòjí. Ajé ooo, ajé ìwọ làjíkí, ajé ìwọ làjípè, ajé ní í ṣèwé dàgbà, ajé ní í ṣàgbàdéwé. Bí a ò lájé nílé, à á dàbí aláìní. Ajé ni iyì, ajé lẹ̀yẹ, ajé ni wúrà, ajé ni fújà. Ajé ní í múni dàbí ọba láwùjọ, ajé ní í sọ ni dènìyàn pàtàkì. Ajé o, ajé o, jẹ́ kí n rí ọmú ṣowó, jẹ́ kí n rí ọmú ṣọlà. Ajé wá fi ilé wa ṣe ibùgbé, wá fi ọ̀dẹ̀dẹ̀ wa ṣe ibùsùn. Ìbà ọ̀sán yìí tó gbọ̀pá lọ́wọ́ olókùnrùn ṣàánú. Ọ̀sán yìí ooo, ọ̀sán yìí ewèlè. Alùpèsè bá kú jà, ewé lọ́wọ́ ewé lẹ́nu. Abi gbogbo ara kìkì oògùn. A lè pa, a lè jí. Kò lóúnjẹ méjì bí ò ṣe atare. Ọkùnrin á fi ewé ṣe ohun gbogbo tó wù ú. Ìyá ooo, ìbà ẹ̀yin àgbà. Afíjú ẹyẹ tí ń jẹ lójú olóko, afíjú ẹyẹ tí ń finá ṣapá, tí ń finá ṣẹ̀yìn. Ẹ̀yin àgbà tí ń ṣàkóso àṣẹ ayé. Àgbà tí ń rí jìnnà, tí ń mọ ìpinnu àyànmọ́. Ẹ̀yin tí ń ṣe ọ̀nà owó, tí ẹ̀ ń darí ọ̀nà àṣeyọrí. Àgbà tí kì í jẹ́ kí ọmọ rẹ̀ ṣubú láì gbé e dìde. Àtètègbé ni kù fóòṣà ooo. Ìbà orí ẹni o. Orí mi àpérè, orí mi àpésìn. Orí mi ǹlẹ́, àtètè níran. Orí ló dágbe sílé aró, orí ló dá àlùkò sóde ìkosùn. Orí dákun, má padà lẹ́yìn wa o. Orí mi dákun gbè mí o. Ìrókò ooo, àgbà igi, bàbá igbó. Ọ̀pá tí ń de ọ̀run. Ẹni tí ń gbé láàrin ayé àti ọ̀run. Ìrókò ọlọ́lá, igi tí kìí ṣubú. Àgbà tí ń dúró títí ayé. A kìí gé ìrókò ká má rúbọ. Onílé inú igi. Ìbà Agẹmọ ooo. A rìn bí ẹni dúró, a dúró bí ẹni rìn. Agẹmọ ọlọ́gbọ́n, alákànṣe ọgbọ́n. Ayé àwọ̀ padà, ayé padà. A rí ohun tí ẹlòmíràn kò rí, a mọ ohun tí ẹlòmíràn kò mọ̀. Agẹmọ ọlọ́run àṣẹ, ọlọ́gbọ́n tó fi ìmọ̀ hàn ní ìpinnu. Ìbà ará ọ̀run ooo. Egún, arìnkiri bí ìjì. A jí òkú dìde, a fi ẹbọ gba ayé. A kìí pe eégún kí ó má dáhùn. Aṣọ wọn ní jó bí iná ọ̀run. Má jẹ́ ká sọnù láyé o, àṣẹ. Ìbà Ńlájọbí eléèrè oko, ọkọ àjẹ́. Èéfín iná là ń dá láyé, iná ń bẹ lọ́dọ̀ ọkọ mi lọ́run. Ògbóléjà bí ìkàn. Ẹbọra tí ń jẹ́ látọwọ́ pa ooo. Èṣù láàlú, ògiri òkò. Ẹbọra tí ń jẹ́ látọwọ́ pa. Òbẹ́lẹ́kún sunkún, kẹ́rù ó bẹ́lẹ́kún. Ẹlẹ́kún sunkún láàróyè ṣẹ̀jẹ̀. Ògbónímí ṣumí, kẹ́rù ó bonímí. Onímí ṣumí láàróyè ṣùdí. Ọkùnrin oríta, òbẹ́lẹ́bọ rúbọ. Èṣù ọ̀dàrà, bá mi rúbọ tèmi o. Èyí ni nínú àwọn oríṣàdá tí wọ́n wà ní ilẹ̀ baba ńlá wa. Tí ẹ bá ní òrìṣà kan tàbí òmíràn èyí tí ẹ fẹ́ ká tún mẹ́nu bà, dákun bá mi fi àtẹ̀jíṣẹ́ ránṣẹ́ nínú comment section. Orúkọ mi ni Omidan Ọmọlàbákẹ́. Ètò tí ẹ gbọ́ tán yìí wáyé láti ilé-iṣẹ́ Ìwúre Palace lábẹ́ ìṣàkóso Dr. Prince Ọlámilékan Olówu. Bí o bá ní àǹfààní àti rí fọ́nrán yìí, rí i dájú pé o tẹ àmì like, share, kó sì comment láti tún máa bá wa ká lọ.
ó dàbọ̀.